kijejwe ibidukikije kubungabunga amazi n'isukura nk'uko mubivuze ikiranganji c'ibidukikije uburimyi n'ubworozi twatunganije igikorwa uno munsi igikorwa co kumenyesha abagwizatunga n'ababa hafi y'inkengera z'ikiyaga Tanganyika intumbero ya leta iri mu gitabo giheruka gutunganywa yerekana neza ingene igice kiri mu mametero y'ubwaguke 150 uvuye ku mazi ya Tanganyika hanyuma ukava urubibe urundi ruhana na Kongo ugashika hariya kurubibe ruhana na Tanzania ingene ico gice cotunganywa neza kugira ngo aho kuba ingorane rimwe na rimwe usanga zishika bivanye n'uko bagiye barakorera imigambi itandukanye bayikoze kutariko ahubwo ico gice kitubere igice dushobora kubyaza umusaruro gitunganijwe neza gishobora gukwega ba mukerarugendo maze igihugu kigatera koyoko mbere n'abarundi batari bake bakaronka akazi abanyamitahe nabo nyene bakahungukira iyo nteguro irimwo igishasha kiboneka cane ni kuko ukuntu abantu bagiye bakorera imigambi impande y'amazi y'Tanganyika bagiye bazifatamwo aho usanga babikoze mu buryo bubayabaye mu buryo ndetse mbere nabo nyene butabinziriza uburyo bwinshi maze ngo n'ibintu byaronkera koyo ibishasha rero ni byinshi ni ivyuko ico gice gishobora kurangurirwamo imigambi agace kamwe kamwe kose karangurirwamo imigambi ihashoboka tukava muri ibi vy'urudavagi usanga umwe yarimye hajya undi yubatseho inzu undi yahashize iraro ry'inka yoroye eka ivyo byose ako kajagari twifuza yuko muri iyo nteguro yerekana neza yuko akajagari gashaka hava hanyuma umuntu wese agakorera igikorwa aho gishoboka kubera yuko biba vyarizwe ndetse mbere leta ikaba yatanze intumbero iti ntahaza gukorera iki hajya naho bakorera iki hajya naho bakorera iki mu batumire nk'uko babibonye hariho imigwi y'abantu yari yatumiwe ahanini hari hatumiwe abajejwe intwaro mugabo aho bajejwe hakora ku mazi ya Tanganyika ni ukuvuga bari twatumiye intara ya Bujumbura na meri ya Bujumbura ariyo yari ihari kubera yuko iki gikorwa cyatunganijwe uno munsi igikorwa kizobandanya uno munsi cyari cyateguriwe ngahe Bujumbura izo ntara zibiri urabona ko zikora ngaha ku mazi ya Tanganyika hanyuma uzokurikira igikorwa nk'iki kizotegurirwa mu Rumonge ikindi nacyo kizotegurirwa hariya i Nyanzarake kugira ngo twicarane n'abanyarumonge twongere twicarane mbere n'abahariya Makamba rero ibivuyemo ni ibintu byiza cyane babonye ko abantu babikurikiranye bitonze bakumviriza bakihweza ingene aha ku nkengera y'ikiyaga ca Tanganyika yifashe mwagiye mubona amasanamu atandukanye avyerekana neza ariko kandi bagize intererano nabo nyene baterera
nka bikuru bikuru byo batereye bavuze bati twebwe turabona yuko ahubwo leta yari yaratevye kutwereka neza ingene twobigenza, atariko turipfuza ko kuri iyi ntambwe tugeze kuno munsi ari nayo yerekanywe n'iki gitabo, ahubwo hiyongereko n'ibindi bijanye n'amategeko n'ibijanye n'indi ntunganywa yoba yerekana neza aho igikorwa kimwe cyose cokorerwa n'ingene coba kimeze. Ivyo navyo biza vyunganira leta yaramaze kuvyiyumvira, kuko ivyotuma bizokorekana neza ingene iyo ntungano izoba imeze n'ingene abantu bobigenza. Hariho ibiriko birakorwa kugira ngo hazosohokere ikindi gitabo kivyerekana neza kandi bitandukanya ibice n'ibindi bifatiye bishobora gukorerwa aha canke hariya. Ufatiye ku buringanire burarenga amahegitare bibaza ko ivyo bagiye barabereka ngiye nibibona. Hanyuma ufatiye kuri ivyo ubwo buringanire nyene nakubwiye yuko buzoba bugabanganiyemwo bivanye n'uko aha canke hariya dufate nk'ahantu ho kurima hazoba hari hibonekeza ahantu ho kubaka nk'amahoteri, hazoba hibonekeza ahantu hazoba hagenewe kubera nk'ibifungurwa ibikoko bitandukanye biba mu mazi. Ndabona nk'imvubu ko ziza zirakenera kuza kurisha, abo nabo nyene bazoba hateguwe. Rero ico gitabo kizokurikira coco kizokwerekana neza, kigire n'amakarata umuntu ashobora kuzoza agafata ico gitabo gifise ayo makarata inyuma, akaraba ati ahantu hariya hazokorerwa ibi, agaheza mbere nawe nyine akihitiramwo aho yifuza gukorera. Uko iki gitabo tuhejeje kubereka ibirimwo gisanzwe gitunganijwe, twagiye turafata inzuzi zibiri uko zikurikirana, turaba tuti none turavye ingene ahantu hifashe hokorerwa imigambi iyi, tugaca tuyerekana, twongera tukagenda ku rundi ruzi, ukuvuga hagati na hagati y'inzuzi haribonekeza ibice n'ibikorwa byokorerwamwo ku neza yo gukingira ibidukikije no ku neza yo guteza imbere. Hari abantu usanga basuka imicafu itandukanye mu kiyaga Tanganyika, ndetse mbere hejuru y'iyo micafu usanga abantu kutamenya cyangwa kubyirengagiza babifisemo uruhara. Hariho n'iyindi micafu hamwe n'ibitandukanye, mbere harimo n'isindimwa iva ngaha hejuru ku mitumba, bivanye n'uko imvura yarwanye umurundi munini, urabona yuko n'ibyahanamye. Ivyo byose bigaheza bigahitana n'ubucafu buri hirya no hino. Urabona ko abarundi bagifise inyifato yo guterera ubucafu aho babonye hose. Ivyo byose bimaze kuza bigaheza bikaza urukira mu kiyaga Tanganyika, bikonona ubuzima bw'ibidukikije. Rero n'inyigisho bandanya duhereza abo benegihugu kugira ngo ivyo bashobora guhagarika bo nyene babihagarike. Ibishobora kubagora navyo nk'ibi bicafu bizanwa n'amazi y'imvura, hariho umugambi wuko gukingira ico gice nyene twariko turavuga ngaha cegereye inkengera ya Tanganyika, burya tuzokingira iyo mitumba yose iri ngaha hejuru ihanamiye iki kiyaga Tanganyika. Nitwamara kubishikako hazoba impinduka nini cane,
tuzaba turiko turashira mu ngiro ca cifuzo ca nyecubahiro umukuru w'igihugu yavuga ati arakeneye nk'uko vyari bimeze aho hambere yuko yobona amazi yahindutse atakirimo ubucafu yabaye meza maze n'uriko arayihereza ayagira ikinyobwa mu buzima bwiwe